Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru, thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Block ni hoite je kaisa park bwswkango tongmani, obo bigoto 25 bosoro Bimal Reang BDO chwngno o park no swnamwi kwlangkha. Swnammani pore kunu poriskar porichonnota khlaijakya. Oro larima kaisa rwngmari nok, school tongo, nursery, a nursery o je student tonnani phaio, buma bupha guardian rok o park o phaiwi achuk laio, lena laio, park poriskar ya, bolong kunu poriskar porichonnota khlaijakya. Tei kaisa kok hwnkhe o je 3 bosoro Tripura IPFT BJP songstha phai phano obono kunu poriskar khaiwi naikolwi borok kunu khlaiya. Chwng tini oro panchayat ni member tongo, chairman tongo, vice chairman tongo, joto sodosyo tei TWF ni bwrwi motha rok jotono Baikunthapur VC ni joto motha no twiwi chwng oro tini poriskar khailai tongo. Chwng abono mwtwi khaino bosor bosor khai thanai, bobishoto bo chwng mwtwi khaino kam khainani bagwi joto TWF ni bwrwi rokno mothano ang bo kobogo. Chwng olo tei bo mwtwi khai rajani twi dulmung bai, Maharajani twi dulmung bai chwng obono jotono naikolwi khai thanani wngthun. Tei 2023 ni je election, obono bo chwng naharlaiwi jotono yak baksa khai, pal baksa khai, thansa khai kam khlaina wngthun. Sinimung rwgari? Ani sinimung khai Hejamara Baikunthapur ni VC ni block ni vice chairman, vice president. Bumung? Shankari Debbarma. Acha, hambai.